Bible khou sw thanloumei purgatory lam ti hei hylou dai. Is purgatory in the Bible? Catechism of the Catholic Church, Article 130 khou rui palou kho. CCC Article 130. Ravguangc tuang zauzian khatni nguihmei khou lungclouna theiclou e thei, ndianloumei tingsaengzaeng thuakloumei tei thu nphang puni the. Tiki theihmei bumaengc tei sw nthan thuilou mak ge thei, bumaengc tei sw nthanloumei tuang tanduan khou kazauh khang kage nai the. Mi sw nthanloumei rui tabui khang cho tw e thei, neihla zaenggaymei tingkauh khou gut khang tei Ravguangc kumcna khat sini paap makmei na rui khang de twna dinclou e. Bumaengc tei sw nthan thiak thiakloumei tang tei Ravguangc daeng khou bam nuh the. All who die in God's grace and friendship, but still imperfectly purified, are indeed assured of their eternal salvation. But after death, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. CCC 1030. Kaneimei Maccabees hyloupuimei rui theihmei khang rui twna rav kalumloumei khatni khaengloumei ti hei sa thuanclou e. Kaneimei Maccabees 12 tamlu na 8 khou rui 46 nganv. Mi tang khou Judas rui karihmei nunc ta kaw kaduaina Adullam kaidai khou gut the. Mi tingmik tei Sabbath hu khou khwan e. Kumtina Jihudimei riak theilayna kaniw guay pum nthan datna nthanmei tingmik tei ngaek the. Rih khou theic kanmei guay ta kakai kai tuang tarou khou phup khang kage nai tipui zaeng rui Judas khatni kamei nunc rui nthuan thau gaeng kahak theihmei pumc guay ta laa dat khang tat the. Kum e tiki theihmei pumc phey baanc bangc khou Jamnia khou kalum bammei ravmaengc tuang ntu nta guay nkamloumei tei how khwan e. Mi tei Jihudimei latdanv rui piu nuh makmei e. Mi zaeng khou rui kaniw theic kan the twmei nthan thiakna thay the. Nchumh nzihna latzan swmeipu khatni nkamloumei tei tii ndauh pat ngammei kaipouc thiak guay ta kaniw rui thuan e. Judas rui mei ding khou tei kamei nunc guay khou gay gay khang samdinclou kan e. Nuan taanvmei nunc khou tabui pat kan tu cho twmei how kanmei nunc tei nuan khou rui duna bam khang chakhwang phungmei Judas rui ncham ncheina salou the. Mi tang khou kamei rui kaniw khou rui drakma 200 tuang dandi tei khwam the. Khwam guangmei tei Jerusalem thangc kaniw nuan khang rui khaengna kat khang tigutlou the. Ringcthau datmei tei machunna kamei rui talou kanmei hei nthukmei khatni nthuihmei taanv e. Theic kanmei guay rui ringcthau dat puni twmei lwm mak ge thei, kaniw khang rui kalummei hei gaeng makmei khatni npangmei taanv de. Kum e tiki Ravguangc ta pingna theihmei maansei khang rui charynmei swan nai e twmei lwm nsi singna taloupui zaeng rui mi hei nthanmei khatni nchumhmei kakhanhmei akhat khwan e. Kum twpui zaeng rui kamei rui theic kaimei nunc nuan kuaklou diu khang rui nuan khang khaengna katmei tanduan kamei rui talou the. Tabui zaeng rui aniu guay tuang heikumhmei nkhaloumei tuang tanduan hei theic kanmei khang kage naipui tuang chu ni, nuan guay ta tei kuak ngam paririlou khang rui e. So that their sins might be fully blotted out. Second Maccabees 12:42 khou hylou bam e. Ravguangc rui thuaklou guloumei maansei guay tuang zaengthaekmei nkhamhmei bam thu, tingkauh khou Ravguangc le neihla nchamc puni e twna reymei tuang John tuang chithi 3:2 khou nthanmei evangelist John rui dinc kasuaklou e. Kungna nzianmei thiu, ntaw aniu Ravguangc nac nunc di the, tiki aniu hei tabui kumc puni cho twmei ntaw nthanna thay mak ge. Tiki Khrista guangpui nungc kiu aniu kakum puni the twmei aniu thay e. Kalam thu aniu kamei kahak ta how puni. Tingkauh khou kiu maansei ni Ravguangc kumc puni the twmei kabah thu, Ravguangc hei nthan thiak thiakmei Ravguangc the. Kakhou paap kiak kalauna sini mak khe. Aniu ni Ravguangc kumcna than thiak thiakmei twmei hei Ravguangc rui khiu nthanlou makna aniu rana ngamv khou rui khat sini ngam mak ge. Ravguangc rui khiu than sw nthanloumei ti hei mpeyna kage nai khang ninglou e. Matthew 5:48 khou kaziapmei Matthew rui Ravguangc nac nunc rui tabui tuang panty lulungc khou bam khang cho twmei sa nthanlou e. Kumhpui zaeng rui tingkauh thangc bammei nangniw Pu rui nthanmei kumcna nangniw ni nthuih nina e. Ravguangc kumcna nthuih mak san, Ravguangc kahak kumcna paap makna nthuih mak san, Ravguangc le lungc nchamv nuh mak ge. Paap le nthanmei tat kariu nuh mak ge. Zinghmei le gaanvmei tat kariu zat mak ge. Zinghmei twn gaanvmei mak khe. Thuih makmei maansei bumaengc le thuihmei Ravguangc bam kariu nuh mak ge. Hebrews 12:14 khou hyloumei latkaeng tei zauc cham kho. Meic kapumcna le nchunzaengna bam khang khatni nthanmei panty khou lung khang karam o. Kalam thu nthan makna meic ganv khatna sini Poubauhmei ta how ngam ni tuang hamh mak ge. Hebrews 12:14. Hebrews khou saloumei tei kumguayna ndauhloumei Revelation khou ni dinc kaluailou dat re. Revelation 21:27. Lauziu launa tuang ringhmei tuang lairik khou tei zanc hyloumei guay tei hamhna mi lungc khou tei ramh akhat, tanamei puni, chanimei puni, hamhmei thei saramhmei puni gut zat ni tuang hamh e. Nothing unclean will enter the glory of heaven. Thow kummei rui mei hei ravsi bam khou ni nuh e. Ravchaptatpui zaeng rui kaniw guay tuang paap khatni paap tuang tanti, effects, consequences of sin tei Ravguangc rui kuaklou ngam pri rina theihmei ni nai e. Nthanmei ravchaptatmei panty swna theihmei nai e. Ravguangc thu thuaklou khang, kuaklou khang nkhwan bammei Ravguangc e twna Kanai Mpouh Jisu Khrista rui salou e. Kumpui zaeng rui thow kummei paap khou lupna, paap duibak khou limcna bammei phauh sini lunglayna Ravguangc khou kuaklou khang ngalanc guang dat ri thei, katuang paap guay tei zauzian padikmei Ravguangc rui kuaklou puni de twna Jisu rui chamlou e. Luk ruina maan kanmei Nac Mpouh tuang latgiam, Luk 15 karian 11 khou rui 32 khou tei, Ravguangc rui chaengmaan tat kanmei Nac Mpouh akhat lunghlaic datna ngalanc han guang datmei ta lauthuan tingzin zip kei zipman phaengzau bampui tuang e twmei gaychamv tei dinclou e. Kumdat lana Jisu rui katuang preaching khou muangsa swna sasuan bammei Ravguangc lungning daicna kuaklou bam e twmei tei kapanty kahak khou Calvary Cross ru khou ryanra akhaengna kabumaengc kapumc khou rui tat pat mak khou srinmei ramzian tei tinchinlou dat re. Luk 23:39 khou rui 43. Kumna khoutei thaenglou bammei latdanv liammei ganv nei khou tei rui ganv khat rui kata ramh sw ramh sak makna sa e, Nang Khrista hamhna cho? Nang rana nang ta le anei ta gulou o. Kum ti khou baihmei tei rui kata nphutna sa e, Nang Ravguangc ta ping makna cho? Nang ta thu nang taanv cham rai tuang e, anei ta thu kachangna kum puni tina de. Kalam thu anei taanv tuang laatow nuhmei kathay tei laatow tuang e. Tiki meicpu hei rui nkhuaymei khat sini taanc kan mak ge. Kumna kamei rui sa e, He Jisu, nang guangcdic khou guang pwkhou ata ningtowlou o. Khoutei Jisu rui kakhou sa e, Ai rui nang khou sadiangna samei hei e, asei hei nang ai le Paradise khou bam ncham puni the. Guloumeipu Jisu rui chamdinloumei hei hei e, Ravguangc khang thu ngalanc guang khang khat sini nian zat mak ge. Kamei thu nzianmei rui padikpui zaeng rui, kana swmei rui katuang paap ta thayna kuaklou khang nei rappui le Ravguangc rui kuaklou puni e. Ravguangc rui kana swmei paap panty ta ninghan makna, karamzian rui sw nthanlouna, tampy tiilalou dat puni. Heikumhmei Ravguangc ramzian hei gay hak ge, lunghlaic guangmei khang thu thuakloumei chaeng nai the. Lunghlaicna ngalan rap, Ravguangc rui kuaklouna thuaklou rap. Tiki, thow kummei lunghlaic khang ning makna, panty luailoumei ni nai pi tuang the. Kaniw guay ta Ravguangc baanc khou nsinlou the. Maansei rui salou dat khang thay mak khe. Aniu rui kaphian bammei thu, Ravguangc ta thayna thei kanmei bumaengc tei tabui sw puni tha. Paap khou rui thu kuaklou the, tiki nthuih thik thikmei perfect holiness, Ravguangc kumcna nthan thu nthan chang makmei hu khou bumaengc tei tabui sw puni tha. How then can we enter heaven immediately at death if we aren't yet perfected in holiness? Nthanmei John rui Ravguangc kumcna nthanmei panty swna lung khang machunmei khatni Ravguangc ta zaupa how nimei guay tei Khrista nthanmei kumcna kamei ni nthanna bam puni. Reymei John tuang chithi 3, karian 3. Kachaeng khat thangc rui sa datna, sw nthanmei twmei tei ntaw ntaw aniu ringc bammei panty khou sini kahow bam nuh e. Tabui thiak khou process of purification tei kahow nuh cho tw thei, Ravguangc rui panty chaengluan khou tiguangmei kathuic ti hei lwmsi singna Ravguangc ruina ata tii nthuihlou khang, abumaengc ta tii nthanlou khang, ryanra ryanriumei, katuak katitmei, tinduangmei guay hei tiguanglou tuang the. Ravguangc khou lwmna lwmna, khat sini phay sui makna, nthiammei khou bou keylou makna, tingmei kathuic tuang cross tei phungc lana Jisu thei lay khang the. Purgatory twmei latkaeng hei Ravguangc ruina kana guay ta nthuih kandiu khang chamcheina riaploumei kaguay ta e. Ringc bam khou kahowmei tei theihmei tang ni Ravguangc pam khou gut mak khou nganvna sw nthanmei tuang process ti hei purgatory tw tuang e. Holy Trinity, kathumhmei Ravguangc tiki akhat, akhat tiki kathumh twmei latkaeng hei Bible khou mak kumcna purgatory twmei latkaeng ni Bible khou mak ge. Latkaeng mak bam sini Bible khou purgatory tuang kaba kachang kaling thu nai bam pi tuang e. Bible khou thaydu howdumei guay rui Holy Trinity le purgatory twmei latkaeng hei Bible khou mak khwan sini Trinity le purgatory tuang kachang kaling kaba hei dinc nthanlou bam pi tuang e. Bible rui dincloumei taw taw kading kading khou Ravguangc ruina magician kumcna katuang magic wand tei sil lana, parian lana maansei ti hei sw than sw thing mak ge. Ravguangc rui maansei lungning sing thangc rui lunghlaicna ngalan guangmei ta nkhwan bam pi tuang e. Kuaklou khang hei Ravguangc karana ngam mak ge. Maansei tuang ningswmei free will, freedom khatni karit lay nchammei cooperation tei Ravguangc rui kuaklou khang kage nai e. The will and freedom to repent and come back are the prerequisites for purification and forgiveness. Thei keidat pwkhou ni Ravguangc rui karana ning swna maansei ti hei sw than sw thingna paap guay ti hei kuaklou ngam de twna ning khang ra mak ge. Sa kanmei tei kumcna paap tuang kathay ta sw than sw thingmei tuang tanduan tei mpeyna khang ryanra ryanriu de. The process of purification of the effects of sin is usually painful. Laina simei ta tigay khang operation sw pwkhou mpeyna suna ryanramei tei kum, sw nthanmei tuang tanduan purgatorial process ni mpeyna khang ryanra ryanriu e tw tuang e. Sw nthanmei purgatorial cleansing process tuang lulung masana tuang kamaeng tei nthanmei Paul rui reymei Corinthians kalang 3 karian 11 khou rui 15 khou hylou e. Kalam thu thuanlou kanmei kaiphun twmei thu Jisu Khrista tei hamhna gaanv khatna rui sini kaiphun baihmei thuan nuh mak ge. Thowkumhmei rui mi kaiphun ruc khou tei kachaek rui, dandi rui, kaman kungmei tauc rui, thing rui, phuay thing rui, napgou rui, kai sw thei meic kathuic tuang taanv tei ndauh puni. Kalam thu latzan tingmik nungc kiu mei tei mei rui ndauh puni. Kumna mei rui meic kathuic tuang taanv tei tabui cho twmei lian puni. Thowkumhmei tuang taanv mi kaiphun ruc khou swloumei tei mei khou rui ding ngammei thei kamei swan laatow puni. Thowkumhmei tuang taanv mei ntei ngam kan e thei kataanv guay amaan puni tiki kapumc ta thu mei lungc khou rui duak patmei kumcna gulou puni. Paul rui saloumei tei sa kaluai dat khou, mei khou rui ding ngammei thei kamei swan laatow puni. Mei lungc khou rui duak patmei kumcna gulou puni. Reymei Corinthians 3:15. Paul rui mei rui sw than sw thingmei tuang lwn khou swna salou e. Hebrews tuang gaychamv khou, mbaanv khou Ravguangc tuang nthanmei hei kaw mutpuimei kumhpui tuang e twna sa kidalou e. Hebrews 12:29. Kalam thu aniu tuang Ravguangc thu kaw mutpuimei e. God's holiness is like a consuming fire. Ravguangc ram nthan tei rui aniu ta ni kaw than thiak thiaklou mak san, kamei le aniu bam nchamc ngam mak ge twna e. Meicpa meicpi khatni doctor guay rui laina lainu ta tikuak tigay khang kasiamh thau pwkhou, mpeyna su akhaeng ngam makmei ram ryanra naimei tei kumcna, Ravguangc rui sw nthan pwkhou ni ryanramei twmei khou naipui tuang the. Thowkumhmei meicpa rui nawmeipu ta kaphay kabaanc zung guay tei zei phuammei ta tiipat khang twna zeidaw e. Mei tei kumcna doctor rui anawmei gay dat khang twna operation sw e. Zeidawmei hamhmei thei operation swmei hei swluai sw tiat khang, sw kamut kamei khang ramh mak ge, tiki laina ta tigay khang swpui tuang e. Mei tei kumcna purgatory sw nthan pwkhou tei ryanra ryanriumei nai puni. Tiki mi guay ti hei Ravguangc rui nzianpui zaeng rui nsuanmei maansei, thuy makmei paap phunghmei baansiam ti hei tii nthuy thik thik bampui tuang the twna laalou khang the. CCC 131, Catechism of the Catholic Church, Article 131. Catholic phuam tuang bumaengc ta sw nthanmei purgatorial cleansing twmei tradition kachap kariak hei nthanmei Bible Hebrews kalang 12 karian 29 tuang latkaeng khou nganglou e. Kalam thu aniu tuang Ravguangc thu kaw mutpuimei e. God's holiness is like a consuming fire. Nthanmei Paul rui ni reymei Corinthians 3 kalang 15 khou mei khou rui ding ngammei thei kamei swan laatow puni, mei lungc khou rui duak patmei kumcna gulou puni twmei latkaeng hei kaba mpeyna nthuk kanmei latkaeng e. Meic kuam tat khang ni paap tei karit dai hak mak, tingkauh ku khang ni nthan chang mak twmei bumaengc guay ti hei nkhamhmei latzan khou kaw nthanmei mei, consuming fire khou sw nthanlou puni. Matthew 12:31. Ai rui nangniw khou samei e, maansei guay paap khatni Ravguangc ta sa kasimei kathuic tei kuaklou puni, tiki bumaengc ta sa kasimei tei kuaklou ni tuang hamh the. Nthanmei Gregory the Great rui mi Jisu latkaeng ti hei heikumna hanlou e. Kaganv kathuic nchumhmeipu rui kumna salou e, thow kumhmei rui Bumaengh Nthanmei ta sa kasiloumei maansei ta tei thu khat sini kuaklou ngam mak khe. Mi tuang latkaeng khou aniu lattowmei thu paap asaekc hei mbaanv tuang zuk khou kuaklou nuh e. Tiki paap asaekc thu, tingkauh guangcdic zuk kathan khou na rui kuaklou nuhmei tuang kadaw nai e twna e. Sw nthanloumei, purgatory twmei khou, kanganv makmei nthan thiak thiak, thui thik thikmei Ravguangc le bam nchamc khang hei, bam nimei guay ni Ravguangc kahak kum khang de. Ravguangc kum nimei hei, kamei kahak rui sw nthanlou mak ge thei, nthan nthui zat ni tuang ramh mak ge. Kumpui zaeng rui, thuakloumei bumaengc guay sini, kau thanloumei mai tei rui, sw than sw thinglou khang kage nai e twmei, phuamling rui lwmmei akhat re. Kumpui zaeng rui, November bu khou hei, kadai swna, tarey kanmei bumaengc guay khang tei, Ravguangc tuang zauzian le kuakloumei tei rui, kaniw guay tuang paap phuammei, tanahmei kaguay, thiammei daihmei guay tei, Ravguangc rui katumhmei lungc khou sw nthanlou kandiu khang, huayney nkhalou pi tuang e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei rui, purgatory tuang lam thay nthan khang, katuang tingkauh ningting tiiloumei sw diu. Ravguangc ta thayna, ravchaptatmei panty swna lungcna, nkhamhpui nunc kiu, Ravguangc le neihlana bam nchamc khang, aniu panty hei tingmik pum kaganv kathui, chariak thayna lung khang, Ravguangc rui ningting pumtan tiiloumei sw diu. Amen.